wb tab tom tawm tuaj mus yuav kua txob na, yuav mus yuav kua txob coj los npaj cia rau lub caij ntuj no na. Tab tom nkag tsheb no yuav mus na. Ces tseem tuaj txog no na. Tseem tuaj txog no ces sawv ntxov tuaj mus yuav kua txob na. Dhau qhov no ces tsis muaj kua txob na. Dhau no ces lub 9 hlis yuav tag no ces tsis muaj kua txob na. Dhau no ces lub 9 hlis lub 10 hli kiag ces tsis muaj kua txob li na. Ces tom taj laj yeej muaj thiab tab sis mas me me a nais xwb ces li ib nphoov tes xwb ces twb yog plaub tsib duas na. Ces tam sim no yog lub caij sov los mus txog lub caij 9 hlis 10 hli yuav tab tom pib no no ces cov niam tais kwv tij neej tsa Hmoob tim Meskas no lawv ib txhia lawv kuj thiaj tseem ua teb lub puag pem os, lub puag pem tod. Ces lawv ib txhia kuj tseem ua teb ces muag rau lub caij no na. Peb nyob yav qaum teb no ces yuav tau npaj txhua txhua xyoo na. Npaj txhua txhua xyoo thiaj li tau noj na, yog tsis npaj ces tsis tau noj na. Ob peb hnub lub 10 hli xwb ces cov nplooj ntoo ntsuab ntsuab no zeeg tag li na. Daj tag ces zeeg tag li ces yuav rov tawm lwm xyoo mas mam rov hlav dua na. Cov kua txob es liab liab ntev ntev thiab xwb tiag. Hos cov kua txob txhuv dej mas tsis muaj leej twg muag li ne. Cov ntawd ces kim kim thiab cov ntawd ces ib yam li de nyuab dhau na, me me a nais xwb ces de nyuab dhau ces neeg tsis tshua de thiab neeg tsis tshua cog ne. Ib thoob 50. Ib thoob 50 ces yog yus tsawg tsawg no xwb ces coj los kav yus noj rov qab tawm xyoo tshiab ib yam li tawm xyoo li xyoo no tawm li rov qab txog lub caij rov qab muaj na. Lab tsheb na, lab tsheb Toyota na. Cov tsheb ncauj no ces tib co tsheb muag nkaus xwb na. Lab tsheb Honda yog lub no na. Ib co tsheb no ces tsheb muag nkaus xwb na. Tsheb me tsheb loj muag tag li na. Cov me ntsis tuaj txog no lawm ces wb mus rho nyiaj rau na. Wb mus rho nyiaj rau ces wb mam li mus na. Mus rho nyiaj ces wb mam li mus yuav. Lub tim no los yog ib lub npeej rho nyiaj thiab. Tab sis lub npeej tsis yog lub no. Lawv muab txoj no kho tau zoo zoo mas. Wb los rho nyiaj ntawm no tab sis neeg coob kawg thiab. Neeg coob kawg. Lub ATM no ces muaj peb lub, lub thib peb ua line xwb na. Cov tom no ces tej zaum yog lawv tuaj pauv nyiaj tej ntawd, pauv tsev tej ntawd. Ho cov no, cov ob lub no ces lawv tuaj rho nyiaj xwb tab sis mas, ob lub machine rho nyiaj xwb tab sis mas lub tom sab tom sab xis no cas lawv ho muab kaw lawm. Ntshe nyiaj tag ho lub machine nyiaj tag lawm cas, tshuav lub no xwb. Wb txog na, wb rho nyiaj tag ces wb txog na, lawv muag khoom ntawm no na. Lub caij tam sim no ces no mas tsuas yog lawv muag zaub nkaus xwb os, lawv tsis muag. Li no lub no lawv twb kaw. Lawv muag no na, lawv muag no ces no mas tsuas yog cov zaub tom teb nkaus xwb na. Tib co khoom tom teb los nkaus xwb na, tsis muaj lwm yam li na. Tib co khoom es los tom teb los nkaus xwb, zaub dib txhua yam li os. Dhau no mus ces tsis muaj lauj. Rau kiag lub caij tam sim no ces tsis muaj. Number 39 no na. Es txawm kuv tsis saib ne, kuv yuav tau dub, yuav tau dub coj mus cia thiab. Ub, zaub mas zoo nkauj tas tas li thiab los. Twb los no ces dhau no ces tsis muaj lauj. Peb yuav cuaj rov qab pem no. Ntawm koj ntag los no. Cov no, cov ib thoob thoob no. Ub, lawv mam muab lawv hnav rau yus os. Ub, yog nkawd xwb sav. Es tus hais tias hu hu kuv ne yog tus twg? Tsis paub a. Los es tus tias nws nyob number 39 es kom kuv tuaj yuav ib thoob kua txob. Los, ces hliv ib thoob rau kuv mas. Ces kuv tsis paub yom, kuv xav tias ntshe Hmoob xwb no. Ces hliv thoob pem los thoob twg los thoob pem. Ces ib thoob, los ib thoob no 50 no na. Kuv tsis paub nws na yom, tab sis kuv pom nws hauv Facebook nws muag tias ib thoob 50 no ces kuv tias kuv mam tuaj yuav ib thoob no yom. Ib thoob no 50 na. Ib thoob dawb li no yeej ntau kawg thiab os. Ib thoob no 50. Ib thoob no tej zaum kav ib xyoos thiab, yog tias yuav ua party heev no. Yog yuav ua party no tej zaum tsis kav thiab os, tab sis yog noj xwb ces. Es neb tuaj pab lawv muag xwb los? Los neb tuaj muag thiab na? Ua los, kuv twb tsis paub tias yog neb cov neeg na. Kuv pom hauv Facebook ces kuv hais na. Los, rau nws hais tias ib thoob 50 no. Wb mus wb mam rov qab los nqa. No ces tsis muaj dab tsi lauj. Dib liab yom, cov dib liab, dib liab tom teb thiab xwb na. Tib co khoom los tom teb los nkaus xwb os cov no na. Tau. Ub, dib loj tiag yom. Lub 10 dua thiab na has. Ub, loj tiag cov dib no. Tab sis mas nws loj loj li no tab sis mas nws muaj muaj noob na, nws tsis zoo li Meskas cov na. Tsis yuav tau los. Quav ntsuas cov no, rau nkawd tias yog kab tshib. No ib thoob 50 thiab na. Kua txob ntau ntau kawg li os. Ub, hmab dib iab. Muaj dab tsi pub kuv noj? Kuv muaj dab tsi pub kuv noj? Dib os, tuaj. Ub, yog cas txiv lws loj tiag yom. Txiv lws es tim, kuv pom tim Hmoob Nyab Laj es lawv tso es twb tsis loj npaum no, lawv hais tias loj tiag tiag na. Tab sis Hmoob Meskas cov mas tseem haj yam loj tshaj. Lws lab os. Qab yom, Hmoob Meskas cov haj yam tseem loj tshaj lawm. Ib lub tsaus no, ib lub no ib pluag thiab. Li cas no, ib pawg ib pawg, koj muag ib pawg ib pawg los? Ib lub ib duas los? Los, ces yuav cov me no xwb. Yuav cov me no xwb. Niam ntxawm muab no ntim rau. Hmoob Nyab Laj cov es kuv pom lawv tso hauv YouTube na es luaj li cov no xwb es lawv twb tias loj loj na has, cov no mas haj yam, cov no haj yam tseem loj tshaj. Puas yog? Cov lub dib loj li loj ntawd kuv twb tau luag noj. Tsis muaj zaub, yom, tshuav ib pob zaub tab tom zoo ua zaub qaub. Tab sis tas ne, ib pob no xwb ces mos tsis laib ne. Ua twb yog wb tuaj ntxov kawg os. Tsam no ces twb yog ntxov kawg os. Cov no qos liab. Ub, teb chaws Amelikas no kuj muaj txhij muaj txhua kawg thiab no. Cov no cov liab liab, cov no cov dub yom, los niam ntxawm, cov no cov purple los? Ua los? Cov no cov purple yom, ua yog ib teg. Ua los, es cas ho dawb dawb no? Kuv pom mas, tab sis kuv tsis tau muab nws nte ib zaug saib seb pom dawb xwb os. Ua los, yuav ib pob no. Hauv no purple no kuv tias kuv tsis tau pom thiab qos. Cov neeg siab dawb na, dawb nrov no liab hauv plawv. Cov qos no zoo nkauj kawg. Yuav ib pob ntawm koj niam ntxawm, ntim pob ntawm koj. Coj mus cub noj. Ub, qos mab soo thiab os. Ub, cov no loj kawg yom. Hmoob Meskas cov qos mab soo na, cov no na. Qab thiab los? Qab yam xim ub yog. Yuav ib teb thiab, yuav ib teb coj mus noj. Teb los. Muab cov ib vij rau kuv noj xwb. Ib vij los. Niam ntxawm, los ntim rau nws tso. Txiv lws zoo nkauj kawg li thiab. Yuav teb ntawm koj. Yuav teb ntawm koj. Ua coj mus cia ntev ntev mam qab zib los. Niam ntxawm ntim rau nws tso. Ntim rau nws tso. Cov no yog okra yom. Okra. Tus no es nws tseem siv mus nrhiav riam zoj zog yuav tev noj lauj. Ib pob no yog 3 dollar na. Ib pob no de 3 dollar, txiv lws tej ib pob yog 2 dollar. Cov qos mab soo no ib teb no yog 5 dollar. Cov me zog hauv no no ces ib teb 2 dollar. Ib dos zaub txhwb yog 1 dollar. Es tom no yog 1 dollar thiab 5 dollar mus txij rov qab hauv xwb, tsis muaj ntau tshaj lawm. Cov no 5 dollar mus rau hauv. Yog, yuav ho tsis yuav es wb nyiam los yuav no na, wb tsis mus yuav tom Hmoob li. Tsuag tsuag, cov tshib txais. Yog 5 duas ces rau tshaj 8 duas. 8 duas cuaj duas 10 duas. Kav tsij tais tsuag. Yog wb los nqa dawb xwb ces wb hais tsis mus yuav tom Hmoob los pab neb yuav xwb thiab. 10 duas. Tsis noj, niam ntxawm, noj tsis tas lawm. Noj tsis tas lawm, saj los noj tsis tas os. Peb mus mus hauj lwm peb twb tsis tshua nyob tsev noj mov, nyob noj mov. Lawv pub tod lawv muag tag no na. Tsis yuav, tsis yuav, yuav li ntawd xwb, noj tsis tas lawm, noj tsis tas lawm niam ntxawm, txhob muab los, noj tsis tas. Niam ntxawm muab qhov no pub ntxiv tab sis mas noj tsis tas lawm, tsis muaj neeg noj. Yog mas tab sis kav liam niam ntxawm, rau qhov tias seb tus tod tam sim mus tev qos mab soo noj tias. Tsis noj qos mab soo qhuav ntxhias. Ua tsaug no, yuav mas tsis yuav. Koj twb muab pub pub wb thiab koj yuav tsis txog nqi li os. Cov qos mab soo na xav tias ntshe cov tim Nplog teb thiaj li qab xwb no tab sis cov teb chaws Amelikas no qab kawg nkaus na, tib co khoom los tom teb los nkaus xwb na cov no na. Tib co khoom li Hmoob Amelikas ua los tom teb los nkaus xwb na, tsis muaj qhov twg li na. Nrhau lub caij no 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 ces tsis muaj na. Tso ib lwm no ces tag li no xwb na ces wb pem tsev na. Tib co es zoo ib yam nkaus, muag zoo ib yam nkaus xwb. Cov duab tom teb no mas yog, ua tias tuaj saib nej tom teb no los twb tsis tau tuaj saib nej tom teb li thiab. Zoo kawg yog. Peb ces tuaj tsis txog nej tej teb li os. Coob ces sawv tham ces yuav ntawd xwb tsis txiv. Tsuas hais qhov li ntawd xwb, tim no tsis muaj qhov siab ntev ntev li os. Ub, cov no cov qos yaj ywm los cas? Yuav zaub tag ces wb mus lauj. Rov qab mus nqa koj hnab kua txob pem ko. Nyob sab pem los. Nqa. Tib co khoom zoo ib yam nkaus xwb. Wb mus tsev na, mus txog tsev li cas mam thaij dua na. Ok, kuv cov kua txob, kuv pais yuav tau ib thoob, coj los ib thoob li lub thoob no na yom. Loj thiab os, ces ib thoob no yog 50 dollar ces kuv yuav los txog na, ces kuv muab tso dej ces kuv muab tsaug na. Muab tsaug huv tag ces kuv mam muab ntim ib hnab ib hnab ces ib pliag kuv mam ntim qhia nej saib na. Ces kuv muab ntim cas, cov Hmoob nyob qaum teb no ces lawv yeej paub paub tias yog peb yuav ua li cas rau es noj ib cim na yom, thiaj li kav noj ib cim na, ib cim es tawm lawm xyoo na. Ces peb cov Hmoob nyob qaum teb no ces peb yeej ua no na. Vim tias thaum peb ua li no los lub caij es lub 10 hli 11 hli no ces no no thiab los snow lawm ces lub 11 12 los ces los snow mus ti nkaus lub 4 hli xyoo tshiab na yom, ces Hmoob mam li rov qab ua tau teb na. Hmoob mam rov qab ua tau teb ces Hmoob mam li rov qab mus cog dua ces txog txij cog cog es rov qab liab li no ces twb rov qab tawm lwm xyoo lub 10 hli li tam sim no, 9 hli 10 hli tam sim no na yom, ces thiaj li muaj no. Ces yog tias peb yuav li no yus tsawg xwb ces yus yuav ib thoob no xwb ces coj los kav noj rov qab tawm lwm xyoo es lub caij tam sim no li lub 9 hlis no. Tab sis yog yus coob coob no ces yus yuav li ob thoob no, ob thoob rau peb thoob mas thiaj li kav yus noj es tawm lwm xyoo os. Ces kuv tso dej no ces kuv muab tsaug ces kuv muab ntim ib hnab ib hnab coj mus cia rau hauv lub es freezer, lub freezer ces yog lub es khov nab kuab na yom, coj mus tso kom khov kiag nab kuab rau ces nws khov khov ces nws noj thawm nyiaj thawm xyoo ces thaum koj yuav coj los tuav kua txob noj ces koj cia li muab dam kiag nyuag ko no pov tseg xwb ces koj cia li tuav ceev ceev thaum es Nws khov khov hnab kub ntawd ces koj thiaj li tuav tau cov kua txob lwj lwj thiab cov kua txob thiaj sawv qab qab na. Ho yog tias koj muab thau los es cov kua txob es nws yaj cov hnab kub ntawd tag lawm, nws yaj cov ice ntawd tag lawm no ces nws kuj tsis tuav lwj thiab os. Ces kuv tso dej kuv muab tsaug kom huv ces cia li ntim cia ces thaum twg yuav noj ces cia li, yuav noj ces cia li muab coj los nte kiag nyuag kav li no pov tseg xwb na yom, ces cia li tuav kiag thaum khov hnab kub na, tuav kiag thaum khov hnab kub ces lub kua txob thiaj li lwj na, ok. Ces thiaj li lwj, yog tias tom yaj tag lawm ces lub kua txob cia li muag muag lawm xwb ces tuav tsis lwj li ces thiab tsis qab li na. Ces ib pliag kuv muab tsaug tag es kuv muab ntim, kuv muab ntim kuv mam li rov qab thaij tias kuv muab ntim li cas os. Ces zaum no kuv zaug zaum thib ob na, zaum thib ob ces kuv tsaug huv, tos kuv coj tuaj ua nraum zoov no rau qhov tias ua nraum zoov no ces nws ua tau yooj yooj yim na yom. Koj tso kiag cov phiab loj loj li no xwb ces koj tso dej ntau rau ces koj tsaug ces nws zoo tsaug dua qhov koj ua hauv tsev, yus lub xeej ntxuav tais diav me me na, ces nws ua no ces zoo tshaj na. Ces kuv thiaj li nqa tuaj ua nraum zoov no. Ab Npwj tsis kov, Ab Npwj tsis kov, Ab Npwj tsis kov kua txob ntsiav Ab Npwj tes os. No no muab cia no, Ab Npwj muab tso dej, ok. Tsis kov na, tsis kov na. Ab Npwj tsis kov, Ab Npwj tsis kov. Tso tso tso, ok, ces kuv muab ua li no zoo ces ib pliag kuv mam li muab ntim peb saib dua na. Cov ntawd tsis zoo, cov ntawd Ab Npwj muaj poob xwb. Ces cov hnab yog cov no, cov hnab ces zoo no na. Cov hnab zoo li no ces nws muaj qhov swb swb no thiab yom. Nws muaj qhov swb no thiab ces muab ntim ib hnab ib hnab ces tau zoo li no na. Tau zoo li cov no, cov no kuv twb muab ntim ua ntej ces tau ib hnab ib hnab zoo li no. Ces yog thaum tau zoo li no lawm no ces mam coj mus cia na. Ces cov hnab ces peb yuav cov hnab ces yeej yog cov hnab zoo li no. Zoo li no ntim hnab txiv ntoo los tau, ho ntim kua txob li yam los tau, nws muaj qhov swb no ces yus muab nws swb ces yus muab nws qhib ces thaum koj ntim puv ces koj rov qab muab nws swb no ces nws muab nws kaw zoo rau tsis dim pa na. Tsis dim pa ces mam coj mus cia tau yeej os, ib hnab no, ib hnab no loj tsawv kiag li no thiab os. Ces kuv muab ntim tau xya hnab na, cov hnab loj loj li no xya hnab na, ok. Hnab loj loj no xya hnab, xya hnab ces zoo li no xwb. Loj thiab, yog yus xwb ces ib hnab no ces yus noj li ob lub hlis mus rau peb lub hlis, ib yam li ob peb leeg noj xwb na yom. Ces ib hnab no ces nws kav rau yus li ob lub hlis mus rau peb lub hlis na. Yeej loj kawg thiab os. Ib hnab no tsis yog me me thiab na. Ib hnab no luaj no liam thiab na. Ces kuv muab ntim tau xya hnab, ces kuv coj mus cia hauv qhov lub freezer khov ice tam sim no. Ok, kuv coj los ntim rau lub freezer no. Lub no ces yog lub freezer no, lub tau yeej ne, nws kuj tsis paub tias nws Hmoob hais cas tab sis mas nws kuj yog lub freezer khov khov ice rau nqaij los rau tej nyuag zaub. Cov zaub no yog cov ob hnub ntawd kuv thaij ib zaug hais tias kuv muab nws coj hlab cia zoo no yom. Cov no ces nws khov khov ice na, nws khov khov. Lub no yog lub rau tsis laib zaub lwm yam no, rau laib zaub tab sis mas yuav tsum yog yus muab coj los mus hlab cia li cov no xwb na. Hlab cia ces nws khov tawv npaum no na. Nws khov tawv npaum no ces thaum twg yuav noj ces yus cia muab kiag ib pob li no coj los hau rau xwb, hau rau qhuav rau lauj kaub es dej npau npau xwb na. Ces cov no ces kuv twb muab hlab cia os, cov zaub no kuv twb muab hlab tau cia zoo no. Ces thiab no ces kuv los muab cov kua txob no tso rau hauv. Kuv muab cov kua txob no tso li no rau hauv. Tso no xwb ces ib chim xwb ces nws khov tag na. Cov kua txob no ces kuv muab tso no ces muab pov no rau hauv xwb ces ib chim ces nws kuj khov tag lawm thiab. Lub no yog kuv lub freezer es rau nqaij thiab rau nqaij tsawg thiab rau tej nyuag khoom es yus coj los npaj cia rau lwm xyoo xwb. Yog cov ntawd ntau xwb no, kuv muab cia li no lawm. Qhov nws khov ab dawb paug li no, cov dawb dawb no yog cov txias txias khov nab koob xwb na. Ces nws zoo no ces lwm hnub ces nws khov khov li cov tom no, tag kis ib chim xwb ces nws khov npaum no na. Ces kuv muab cia hauv no tag os. Kuv muab cia li no ces tau xya pob, muab cia no ces mam muab kaw rau hauv no ces yog sab hauv qab, kuv lub tsev sab hauv qab kuv muab kaw rau. Ces lub tauj yees mas yog lub no, lub no ces yog lub tauj yees na. Ces lub tauj yees no nws nyob sab hauv no thiab xwb. Lub tauj yees no los kuv kuj muaj ib co, tseem tshuav ib co khov khov nyob hauv no thiab, muaj ntsis tsau lawm rau qhov tsis tawm teeb. Ces sab no yog sab khov khov thiab. No lub tauj yees no yog sab nyob hauv qab daus no thiaj zoo no na. Sab nyob hauv av na, peb hais tias sab basement sab hauv av ces muaj lub tauj yees nyob sab hauv thiab muaj lub freezer rau rau li kuv thaij no nyob sab hauv na. Ces sab hauv no ces yog sab peb rau khoom noj khoom haus los yog rau tej nyuag lauj kaub tais diav nyob hauv no xwb na. Qhov nej pom no rau tej lauj kaub tais diav no nyob no xwb na. Ces thaij li ntawd ces peb mam sib ntsib dua na. Nyob zoo nej os.